media along ba Facebook along viral do je Ratan Angpong Ingti Kathar Congress dun-etlo pusi media along anta Congress atum pachethanlo, mate Ratan Ingti atum seta netum damlo, ahok damlo, Ratan Ingti along damlo, chingki than nam aphan damlo, amat hadak abang ke itum kachinghon sar Tuliram Ronghang sar aphan kasorsa si lit mona. Development alam hui abang ningje kali si la CM aphan si jimimi jununu alam hui si kaningje lit mona, kajat mona, amatsi kachingki dam ta ning samsedetlo itum abang ke. Amatsi itum abang vangthu. Lasi langdam-etlo, Ratan Ingti monit mesen tinkoklo, itum abang ke damlo, amat langdamlo, jatlo ma amonit abang ke kasorsa, kamorsa, CM sar aphan jimimi jununu kipu. Amatsi netum abang ta dak cheplang pelo, amatsi itum vangruplo. Lasi netum ke BJP alongsi dothe, itum ke Congress ai ta dundelang, lapen Congress ai ke kemarch dun pu ta itum avelang. Itum BJP dothe lapen Tuliram Ronghang sar akehai alang BJP dothe ke netum ta BJP alongsi dodunji. Ratan Ingti along kedam athe abang ke lapu henlo, je hala Kelvin Tokbi lapen Seng Ronghang alangtum hadak si do. Amatsi phone nanglo, nanghanglo, vangthakok, konatlo pulo, Ratan Ingti aphan si do pulo, amatsi itum abang aphan nanghanglo, damlo, amat lagi ne damlun chot nanglo, amat halatum abang photo hui nangthai jat amat media along la ne notice ta ave, ne kethek ketheklongle, aphi ansi agom kelong. Hala Ratan Ingti atum pen pu arjap rapet ma Angpong Ingti Kathar ke BJP che-o pen Congress dun pu pusi hadak ketok dokok. Amat hadak ketok ta pini CM sar aphan ta pini jununu jimimi ketok son dokok. Amatsi aphi an chetheklonglo, amatsi ne ke Congress dunpo pu ke ne ningjedet ke. Ne ke bang hala Kelvin Tokbi atum chuhet lang alangtum netum ken rapet dam rapet apotsi nanghang apotsi ne ke hala aphan kachetong damsi kedam, Congress dunpo pu le hadak kedam kalidet ke. Monit ahem ke methan ingcham punon, methan chongvir atum padam ke. Chondak thaksi ili ta monit ahem tinkoksi kedamlo ya. Amat hadak abang ke damlo, ingni damlo, bangsa nangpijunlo, amat hadak abang ke CM sar aphan kasorsalo. Lam keme kaningjeji kali si CM sar aphan jimimi jununu kaningje amat netum ta cheplang plo dak do-un nangnelo pu amatsi netum ta thurpunglo, vanglo. Puthot arni abang ke media along abang ke Angpong Ingti Kathar ke BJP kejoin dunpo, to Congress kejoin dunpo pusi media along abang patokdetlo, tokdetlo. Amatsi laso aputhaksi de itum dak press meet chehangsi dak so apot abang clarification chepilo he, ne ke Congress dunde, ako mo anta dunde, CM sar Tuliram Ronghang la BJP dothe ke ne ta BJP si doji. Cholo ma. To lapen neli BJP along ningkan pho lo kedo. Ningkan pho kedo CM sar along, ha gym along punon, hapu ahem along punon damlo, ba public pen alang kachingki chethan along ta dodunkok, dodunkoklo. Sitame Ratan Ingti aphan kasorsa ne arjulongle pin na. Ako Ratan Ingti hingno, Ratan Ingti pu kasorsa thangta ave. Lasi ne ha so arni Ratan Ingti hem ingni damdun. Adha ghonta an lasi do-ibom, lake cheng bang kangni ke CM sar aphan kasorsalo hala abang ke. Pu CM sar abang ke pini Ratan Ingti aphan kasorsa pu ne ningkan pho BJP along dodunkok anta ne arjulongle pin la. Ratan Ingti aphan kasorsa lam pini ke lam kanglit lam kangther kaningje pini arjulongle pin la. CM sar pini amat Ratan Ingti aphan. Seta Ratan Ingti abang ke adha ghonta pen lo kachepachini ta, ha so arni henlo kachepachini chenglo. Seta hadak adha ghonta kangni ta itum CM sar aphan kasorsalo. Keputoklo, lasi son amonit ke leader pu ke, kehok pu ke netum ahin pen ta, son aphan mo leader kehok pu ke netum abang ke hok thekthedetji bo. Son amonit aphan ke. Tongdam ke la Ratan Ingti ahem lo. Hadaksi dak Diphu ma. Hala Kelvin Tokbi pen hala Seng Ronghang pu dolo. Alangtum aphan chetongdam dam amatsi hadak Ratan Ingti dokoklo. Amatsi nangchingki chethandunlo amat. Latum nephan ke BJP amonit pu nangchinindet mati. Amatsi neliphan abang ke la CM alam lo nangkasorsadun. Akaprek alam akeme abang ke avelo. Kelvin Tokbi. Kelvin Tokbi ke dak la Diphu aso. Lake APHLC ahut pen ta, aphan APHLC do ahut pen ta laphan ke dui nombori pusi bang achethan, karjudun longlong alam he. CM sar along ta monit ponpo, poisa kachohang tap lahui pusi netum khobor longlo. La poisa chohangpo jatpo, poisa pidun thekthe jat thekthe pulote lason pensi klemtap klemphru rat. La Congress along ta, jibon ASDC nana ta, ha APHLC along ta aling do ada monit lake. Non nanglitum. Lalo, lalo, ahok, netum ke BJP party alongsi dothip lapen laso party alongsi mo ansai atum dothipji. Itum Karbi Anglong arat atum ha East West atum sitame manghudun nangne, lapen itum Congress along dam damde, Congress ke join unji pu ke aphi alam lo. Itum ke BJP alongsi dothip lapen ningkan 5 lo kedotang, non ningkan 20 le BJP ruling sai itum ningkan 20 ta BJP party si itum dothipji, CM sir keja a-party alongsi itum dothipji.